chanson du soir. Sur nos fronts déployant ses ailes, la nuit aux yeux rêveurs étend, son voile émaillé d'étincelles, comme la robe d'un sultan. Le lac enveloppe ses grèves, d'un long baiser rempli d'amour. Le monde s'abandonne aux rêves, qui naissent au déclin du jour. L'âme s'envole sur la trace, d'un nuage au reflet vermeil, qui fuit tout joyeux dans l'espace, à la poursuite du soleil. Elle franchit les monts tranquilles, qui vont songeurs dans l'infini, perdre leur sommet immobile, où les grands aigles font leur nid. Elle sourit aux vertes plaines, où paissent les troupeaux joyeux, écoute les chansons lointaines, qui montent dans l'azur des cieux. Elle se penche sur les rives des grands fleuves aux barres glissant et dont les ondes fugitives à l'inconnu vont en dansant. Elle effleure les sombres plages où, contre les rochers géants, viennent avec des cris sauvages mourir les flots des océans. Elle erre sur les forêts vierges, passe au-dessus des hauts palmiers dont les troncs droits semblent les cierges d'un temple aux immenses piliers. Mais, quittant les terres connues, elle s'en va d'un seul élan, au-delà des rapides nues, dont le grand ciel est insolent. Puis elle s'arrête, indécise, croyant reconnaître, égarée, dans un murmure de la brise, un timbre de voix adorée. Doux souvenir d'être qu'elle aime, parti pour des lieux inconnus, et qui, depuis l'heure suprême, ne sont, hélas, pas revenus. Mais l'âme, triste, se réveille, frissonnant dans l'ombre du soir, le nuage à l'aile vermeille a disparu dans le ciel noir.